Asoshi kuina kai tuko, nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker, asenokbo kenden metenzükdang, Yisu dang na ni anema tokja iba tekülem kidang arudaktsüba atema pelara ta taküm aken Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi ni. Sarasademdi. Hallelujah. Kibuba taküm Tsüngrem, tangarbo aika mangyimja shi nung lir ni. Shimang nung timtem agi tonger na tekülem kidangi maruteti lirko. Saka nai onok nembo taneptsü agütsü, taküm tajung agütsü, na külemtettsüsa nai moatsüogo, hallelujah ta ne tenüng asanger. Ano yamaji onok tanela nung asüngsashia, ne ken agi Kibuba onoki kulisa atendang, iba kenjang shia agi nai onok nisung shia mulungjang nung jembia, na tatemba onok madak liang ni ta, ne teyari leniba agi na asüngdanger ya ajak Kibuba Yisu nai mulungba madangsang. Amen. Ni otsü ka angashiaji Yisu indang asü. Ni otsü ka angashi, Ai, ai, ai. Pai ni atema Calvary nung. Calvary nung. Pa taküm agütsü. Taküm agütsü. Pa sentizü tokshiba. Pa sentizü tokshiba. Indang kodang ni angashi. Idangji kü menen toktsür. Yisu dang yaro, hallelujah. O Yisu tenüng nung ta asen takokba lir ni. Pai ni bushi. Aser pa aji alangzü. Pai kü dang meimer. Kü taküm ya pa meyonga ni, hallelujah. Pa aji ni shitok. Aser tatok angu. Yisu dak taneptsü lir, hallelujah. Pai kü nem menen shitoktsür. Pai tsüngtsüker jajadaktsür. Nükpoker ngudaktsür. Kü nem ni ayimtena. Kü meim Yisu dang aja. Aser Yisui arua. Kü nela aneptsü. O Yisu tenüng nung ta. Asen takokba lir. Pai ni bushi. Aser pa aji alangzü. Pai kü dang meimer. Kü taküm ya pa meyong. Pa aji ni shitok. Aser tatok angu. Temalen kotak li nung. Sentsüwangshi nung kü ki ka. Aser hon yimdongtsüm indang. Tanü ni angashir. Kotak kotak tenyari. Tekümtet otsü atener. Aser kü nem ni kotak nung. Takok ken atentsü. O Yisu tenüng nung dang asen takokba lir. Pai ni bushi aser pa aji alangzü. Pai kü dang meimer. Kü taküm ya pa meyong. Pa aji ni shitok. Aser tatok angu. O Tsüngrem onok semdangang. O Tsüngrem onok semdang. Alem li ama. Ali ajak ayimsünga. Asen den shijang ni. Kibur asen den shitulu. Asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shimabaji. Kü dak tenzükdakjang. Ojing telok aridokjang. Onok rongdongi. Tanü ozü dak nü ain tashi. Apokjang. Kibur asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shimabaji. Asen den shimabaji kü dak tenzükdakjang. Ozü Isabuba süngyanglu. Ozü Isabuba süngyanglu. Ajak samajang. Ne dang tsüngchir salitettsü. Mulung sentsükwa. Kibur asen den shi tulu. Hallelujah. Onok dangi yokang. Kibur asen den shimabaji kü dak tenzükdakjang. Alima tayongzükba tulu koktettsüsa. Alu tamenjiro tentsü. Onok yariang. Kibur asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shimabaji kü dak tenzükdakjang. Ni temenen nung mapang talangka dang liasü. Saka dangbo kü menen masü dang tesüogo ni. Sengjema meliteter, hallelujah. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Ola madoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Mejembitet ni pelar ni. Sengjema meliteter, hallelujah. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Kü daki langka aru. Mila ka aki aru. Tanela mi nung arua ni. Aser ni sakdaktsü. Sengjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir ni. Asen arishi abo kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Sengjema meliteter, hallelujah. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Menen koa bener Yisui ajar. Ano na temenen nung alitsü no. Pai ajadang nai dang maruner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner ni. Tang temulung meyipang mapang mali temeim atianutem. Nai ayiptenaka pai mangashitsü ni. Tanü Yisui ne taküm akiner. Asen arishi anogo matar ni. Nai honyimti nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayiptenaka pai mangashitsü. Kishi lapoker Yisui na ajar. Shirnoki maruner maneni ajar. Temeim ola agi Yisui na ajar. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner ni. Tang temulung meyipang mapang mali. Temeshitetba pur anir atutsü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayiptenaka pai mangashitsü. Iba alima nung timtem tekangshir. Iba alima nung timtem tekangshi. Nisung mulungjang nung yimjung mali. Tsüngrem nungi tepela tesünep angur. Tsüngrem nungi tepela tesünep angur. Khrista tanüsakang pa bushiang. Yisu yaktarer ni. Yisu yakta. Mapangji memetet. Mapangji memetet. Jangzüla tulu angashitsü. Menenpur jashitsü. Taser ajak saktsü. Jashitsü. Taser ajak saktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Tatem anogo nung nisung mulungjang nung. Nisung mulungjang. Temeim mokong aküma toktsü ni. Temenen alima sünga litsü. Temenen alima sünga litsü. Idangji tatembangji arutsü. Tatembangji arutsü. Yisu yaktarer. Yisu yaktarer. Mapangji memetet. Jangzüla tulu angashitsü. Menenpur jashitsü. Menenpur jashitsü. Taser ajak saktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Tejashi sitemtsü. Tejashi sitemtsü. Teti pela litsü ni. Tsüküm külen. Ni na ajurudang. Ajurudang. Alima toktsütsü. Alima toktsütsü. Kotak nung alitsü, hallelujah. Sentsüwangshi nung teti alitsü. Yisu yakta arur. Mapangji memetet. Jangzüla tulu angashitsü. Angashitsü. Menenpur jashitsü. Menenpur jashitsü. Taser ajak saktsü. Temeshipurtem kotaki aotsü. Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Praise and worship anir dang kanga pelar. Nüngdak kar metetdaktsür. Mungdangi audio Bible handset mobile angaba mi angatsü atema tonga lir, aser aji ka nung 30 jang ka lir. Saka ji mungdang tonga bener tuang ayoktsüba ka lir, saka asen arogo ajanga aji agizüker asünungji, tela nung yarubaji, asüng ta aserbo yanübo yimbur benra tutsü. Anungji shirnoki saibaji aliner, taonung tashi nung kari kenüng phone ajanga, tanga shira 30 jang ka. Aji asüngji tongtsürabang, nenoki alitsü akok. Saka yanüjibo, ano yimburi bener tua toktsü aji. Yimbur nungi dang, yoka tenzüktsü. Anungji yimbur matongdang kari alina bilem nunga, asüng tashi nung, tanü tashi nung agütsürabang, asüngji nenok mobile ja audio Bible handset ji angutsü ta aji metetdaktsür. Anungji shirnoki sa kiner, taonung tashi nung kadang shiang phone agi. Tanabuba nung Christian Education Ministry parnok annual meet fellowship wise nung yashi tanurtem tembangogo, kanga junga tembangogo, Tsüngrem tenüng sangdi. Youth Service Cadet welcome sentong agitsü. Aser idakji Sunday School graduate tem shinok taoba tiwar nü asenok yangi graduate sa nguogo, parnok to anepalo agizükba sentong lir. Anungji tanurtem anepaloa yokang youth service ta aji metetdaktsür. Joko joko nung cadet nung atener, joko graduate sükaji joko aji parnok UTI bamba bang ka lir. Anungji tetsüngda nungji tanurtem ya sama adoker. Anungji taoba tiwar to asenoki tenük agi ngua parnok to graduate süogo ja. Anungji tanü tiwar ba ibo parnok youth sentep nung parnok welcome asüba nung lir. Anungji tsüburtem yaji meteta anepalo yokang ta metetdaktsür. Taruba küm asen arogo nung kechi sa inyaktsü, aji asenok mungdang, arogo mungdang punga asenok aji lemtettsüba lir. Anungji aji masüdang November 20 tashi nungji agenda tem lir bang arogo office tongtsütsü mepishia metetdaktsür. APAMA küm tatem mungdangji November 17 nungi 18 tashi lir. Asen arogo nung ya Pastor Emmanuel Karo satua atentsü. Ano 19 nungi 20 November ita ya NBCC kübok East QC sentong Kohima nung agitsüba lir. Asenok dang Impur nung amungba mado. Anungji iba sentong nung asen arogoburtem atua atentsü. Tanü iba anogo Tsüngrem osang abentsü asoshi asen fellowship nungi Reverend Aiwati Jamir, Electrical, Prayer Cell nung tua tenter. Mr. Tali, Choir Director, Ensign Fellowship nung tendaki. Mr. Tushi Longkumer, Mission Director, pa Sümetem Fellowship nung tendaki. Yangi aser tela kar lir kinungertemi, aser sashitula kar la tanang nung 30 kinungeri tela agütsüba, ano aser yimli nüken kar pa tanang nung kinungeri 30 tela agütsüba, item ajak metetdaktsür, Tsüngremi tetelartem moajang. Tang iba mapang nung, manemertem atema sarasademtsüba mapang jagitsü. Anungji iba jagitsü asoshi, Mr. Chungshimanen, Youth Director, pa nem mapang jagitsür. Asenoki iba mapang nung sarasadem mapangji agitsü, manemertem ta asüdang, asenoki aiben temang nung shi manemba dang bilemer, saka alima nung shi manemba dang nungi tekolak shisatsü manemer timba lir. Tebu shitetba agi ashiba agi, nisung pezü nung kabo tekolak shisatsü agi shiranger ta ashir. Anungji asenoki temang shi nung manemba dang masü, saka tekolak shisatsü nung manemi alirtem asoshia tanep bilemtettsü. Tanabuba nung, asen alima, asen Nagalima tongtibangsa, lokti liba shiranga lirogo. Iba asoshia asenoki bilemtettsü. Aser tasembuba nung asenoki asen kiyonger, asen metemer, kinunger kar danga temang nung shiluma nem agi tonger lira parnok asoshi sarasademtsütsü. Iba sarasadem linütsü asoshi ni laika yamai azünger, Mark 11:24 nung yamai shia lir. Anungji, ni nenok dang ashir, kechi asoshisa nenoki sarasademdir, aser meshidir, nenoki itemji nguogo ta amangang, aser nenoki itemji angutsü. Ajak külemi sarasademdi. Temeshi temeranger takoksang, ozü taneptsür Tsüngrem. Iba mapang tajung asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Onok medok meperi ta shimai dagi dang sünga lir. Aoni, Kibuba. Mapang ajak nung onoki na anema dang inyaker. Aoni, na kanga temulung shirangdaktsür ko Kibuba. Aser na mepelai dang lidaktsüba takümtem ani. Kibuba, anungji onok tashi maitba asoshi ne dang tanük nangzüker, aser ne tsüngdang ya arur. O temeshi Tsüngrem, ozü Nagalima, lokti liba arogo den mungdang ajak shiranga lirgo. Tsüngrem, nai taneptsüba ka meyurokra, shibai aneptsütsü akok aka. Anungji onoki ne tsüngdang akanger, lokti shiranga aliba, Nagalima yimten latettsü shiranga aliba, arogo den shiranga aliba, mungdangtem shiranga aliba ajak asoshi Kibuba ne dangi mepishia arurgo, nai iba ya anepjangma. Ozü lima anepjang ni ta ne dang maneni mepir. O Tsüngrem, iba mapang nung ano kar danga tekolak shisatsü, Kibuba shirangba ajanga decision shitak magiteti, ne tsüngdang ya maruteti aliasü. Kibuba nai taneptsüba yokangma ta Yisu tenüng nung onoki item asoshia mepia sarasademer. Mental illness jenti tongogo do Kibuba. Anungji item taneptsürji na dang aser nai dang aneptsütettsü. Anungji Kibuba nai taochi agüjangma ta ne dang maneni mepir. O Kibuba Yisu, ozü alishi taküm ya mokokmi na kidang sünga lir nung, tashidak wara agi meneptsüba takümtem ako ya. Anungji Tsüngrem, onok shiluma nem agi tonga lidang, Kibuba nai mulungrabang, ne ain agi jungkai adoka anepjang, aser nai aneptsüba jungkai adoka meteta, amangba purtem tamang nung tali tashi aitsü asoshi kuli tajung sütettsü nai jungkai adoka mapa ya kangma ta onoki ne dang maneni mepir. O takdang balala nung, ipten balala nung yareta shiranga alirtem, Tsüngrem nai timla tasen agüjang. O Kibuba Yisu, nai mapa ya kang ni ta ne dang maneni mepir. Onok tongmelang tamang, saka Kibuba onoki ne dang amanga sarasademba nai langzütsü ta onoki meteta, ne nem dang tenüngsang tetushi maneni agüja. Item shiluma nem tekolak aser lokti liba, shiranga liba ajak ne nem bendanga yuja sarasademer. Item ajak ya Kibuba nai koda mulung yamaji dang sang. Amen. Iba temeshi amung nü, ana aser talang nungi amangba pur nem puika, Tsüngrem külemtsü asoshi arogo, nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pelakizükba metetdaktsür. Asenoki iba tekülem tezüka, ken number 130 tentsü, Na Anasa. Ken number 130. Külemi nokdakti. Na keteti taküm shilem, kü taküm dang tajungba, taküm ya masü tashi, Yisu ne den jajati, limti anasa, limti anasa, taküm ya masü Asenok ajak nokdanga dang atadi, aser Kibubai sayuba sarasadem külemi agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshisang. Ne yimli arung. Kotak nung koda lir alima nung aji oda ne mulungsang. Anogo shia chiyongtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir aji oda ozü tai tokangma. Aser tati dangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok suida liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongtsüang. Amen. Ajak amentsü. Tanü iba tekülem nung, Tsüngrem tatemba, Tsüngrem lima, asenok den tenang ta. Aser iba nung külemi alima atema sarasademtsü. Yangi tsübur Susang Jamir, yangi arua sarasademtsü asoshi metetdaktsür. Sarasademdi. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, nai angati aochi nungji, yangi koi kati na külemtsü tim ta bilema, yagi arogo onok ajak tenüng nung tamasa, na taochi jazaka sarasademra he Kibuba, nai onok dak aochi ama. Kama na shiogo, alima nung wara tulu adoka, iba taba arogo nunga, adianu aika iba tashidak agi meneba pei taküm temago. Parnok asoshi onoki sasa bilemer. Saka nai onokbo iba tashidak tulu nungi jembidaktsü nung, nisung ajaki Kibuba taochi bilemnüta pei taküm yanglungshitsü tim ni ta ne dang sarasademra. Ao lima Khrista yimsü arur küm 35 benjong taoba hapta nung agiko, na temoatsü nung toko ngua agiko. Aji saka Kibuba, iba taba arogo nungi küm 35 amanger nung, kar danga na lenmang nung temtsüma melerba, iba ya onok asoshi sentsü tulu ado. Anungji nisung shia nem pei tama bilemtetdaktsü. Alima nung shiruru ajak tekolak keter, saka tsüngen tekolak maket. Tanü aotsür aor, arogo nung süshia, yimti yimli nung süshia, lenirbo aika lir, saka tekolak mali. Anungji lanur asoshi, tekolak asütsü, tekolak kümtettsü, tekolak asütsü sa, lanur jungsotetdaktsü ni, tanü dang taochi meshir. Tsüngenbo tekolak dang maküm masü, saibi dang jajar, aotsür aor nung, saibi jajar aika aliba ajanga, iba jagi, arogo nung, sobaliba nung kanga mejungi kongshiogo tanü. Anungji, Kibubai, iba tebilemtsü kurja, onok den jembia, Ao lima, Ao arogo, Ao yimten yanglushidang ni, tanü dang taochi meshitetra. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, tajung meliaka nai kanga dang aochi aru nungji, tanü iba arogo nung timtem kecha majuri, ajak sentepa lir. Iba arogo nung pastor, deacon temi anir, arogo nung tenzükertemi, iba arogo mesütsü asoshi, parnok taküm aser kibong maneni nai aochi ani ta sarasademer. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, joko Christmas arutsü, ajurutsü mapang mongbu lir. Anungji ne dak amangba purtemi, süshi tajungba lia, chiyungtsü tajungba bendenba den külemi, pei taküm aser kibong nem shiba mapang asüdaktsü ni ta ne dang taochi meshia sarasademer ha Kibuba. O tulusang taküm aliba ka Kibur Tsüngrem, na yaji oda iba arogo kanga dang meim aru nung, tanü yangi koika na dak amangba pur koika sentepa lir. Pastor ajanga na osang tulu bendang onok ajak temoatsü ngur aotsüsa, Kibuba taochi küma nung iba sentep tenzüker matem tashi, na ozü lenir saka aser, pastor bai koba na osang bendir, nisung ajaki osangji pei taküm anitsü asoshi agizüka otettsüsa, Kibuba iba sentep tenzüker matem tashi na taochi nung onok lenen yangma na. Nazaret nung Yisu Khrista tenüng nung Tebu Tsüngrem dang taochi mishia sarasademer, ajisaka Kibuba, nai koda mulung rima dang sang. Amen. Tang iba mapang nung Tsüngremi asen nem moatsü ma nungi ter shilem temoatsü tela temaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapangji agitsü. Asenok teloki maneni ken ka tendi. Ken züngdangba 242, 242. Yisu kü kümzükba, nai tali ariter, ne meim atenbo, taküm ya tazüngla. Kü metet ajak, Yisui apen, tejashi makseli anung ni ariter, Yisu ne tetezüng, ne taochi agita, nung ama merang yo, yimsa odaktsütsü. Kü metet ajak, Yisui apen, tejashi makseti anung ni ariter, ni metem sülia, na yimli agita, Calvary sangja nung, zünuli shitoktsü. Kü metet ajak, Yisui apen, tejashi makseti anung ni ariter, kotak kotak tongtir, ne tsüngdang noktaker, kü peji asüba, tashitsü. Kü metet ajak, Yisui apen, tejashi makseti anung ni ariter. Asenok ajak nokdaka tadang, ni Tsüngrem o tenüngsang agüja sarasademtsü. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangbapur koikati, atendena, ne tenüngsanga, ter shilem temoatsü telatem, tepela tela, takok tela, aser nüngsang tela, Khrista nungi ne dangi tela benarogo. Kibuba tetelartem ajak ano talidang nai moshia dang, tanela nung alima shitaküm nunga moajang, arishi anogo talang nai moajang. Aser shirnoki ano telatsü asoshi memeteti ali, Tsüngrem Tanelai parnok sayuang. Ano item telatem ne tsüngdangi benarudang, Tsüngrem Tanela Temeshi aina agi meshitetjang. Aser item rongsentem yagi nai nungloktsüba mapatem, Tsüngremi mulungba ama onoki ne sentong ataloksa inyaktsü. Ne yimli nung item rongsentem, Kibubai ne tanü tashi tulu nung nai amshiangma. Kibuba nai moatsü nung ne tenüngsanga, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulung mapa dang sang. Amen. Tang iba mapang nung, HACM nungi ken ka ajanga asenok Tsüngrem tenüng asangba mapang jagi agitsü. Anungji lenirji in charge Porto shita lir, tanga dentsü asoshi mapang agütsür. Luchik. Mapang agütsü nung kanga pelar, asenok kümtibiyong, iba roster nung, kü tenüng ngur, iba sentong agidem agitsütsü ta sarasadema ta liogo, Tsüngremi asenok ajak anema lia, tanü iba ken ajanga kuli sener, aser iba ken ya, ni ajangshiba ni yangluba ka lir, anungji, asenok ajak sarasadema angadak sener, asenok ajak alima nung alidang, timtem lendong balala ajurutsü, aser ibaji kodang ajangshi arur, shingaia temang nung timtem aru külen, aonung maodaktsüner. Aser kodang aonung arur, asenoki anogo ano tesangwa yongya dar. Aser iba aonungji ajangtsü atema kanga dang shisa bulur, aser mebilemtsü ajak bilema alidang, tembar metemsürtemi sarasademba bilemteter, sarasadem nungitsüba bilemteter ya Tsüngremer taoji. Anungji Tenüngsang Ken 34, 17 nungi ashiba ama, temeshipur sarasadembaji Tsüngremi angashir aser kümzüker. Aser Tsüngremi pai pa tert anükba ama asenok nisung meimchir ajak anüker ta asüba tamang tulu nung ken yangluba lir, iba ken ajanga kuli sener. Asüngbo anü matoktsü ama, akümli nung tamang agi meketpanger. Tasü aküm süngra nung noktakdang, O Kibuba, kü nela ne den junga lir. Timtem mekokmen bener apuso, kinungertem pari sarasademtsüba, bilemdang kü mulung taliraksa, Kibubai kü tangula süta liangma. Ayatem tiprong mapang, tsüngdangbi ola agi ni jangjunger. Anepdang sangwatsü ni kanga yongya. O Kibuba, ni nungi na pela telima. Kü mapangji kodangar memetet. Ne wadang inyaktsü nübu teperi ka. Nisung shia nai jenjang nung yanglu. O Kibubai nai kü dang ola yasodang. Ayaten kiprong mapang, kü kecha azüng meyaker. Tsüngdangbi ola agi ni jangjunger. Anepdang sangwatsü ni kanga yongya. O Kibuba, ni nungi na pela telima. Kü taküm tamang agi meketpanga ka, O Kibuba, kü nela netem junga li. Ayatem tiprong mapang, kü kecha azüng meyaker. Tsüngdangbi ola agi ni jangjunger. Anepdang sangwatsü ni kanga yongya. O Kibuba, ni nungi na pela telima. Na pela telima. Tsüngrem sentsüwangshi ken teloki pela agizüker, Tsüngremi moajang. Ni asenok den Tsüngrem o ka azüngtsü. Luk tapu 14, tekong 13 nungi azüngtsü. Luk tapu 14, tekong 13. Saka kodang nai benjong ka yangludir, sensakertem, tetsüng teka lemtartem, aser nükpokertem jatepang, aser Tsüngremi na moatsütsü. Kechiaser parnoki na nem shia agütsütsü makok. Kechiaser temeshibur shia arudang, nai tajangzük meyipa angutsü. Aser kodang pa chiyongdak amenertem rongnungi nisung kati item angashi, pai Yisu dang ashi, Shibai Tsüngrem yimli nung amtsükchidir pa temoatsüba. Saka pai pa dang ashi, Nisung kati benjong tulu ka yanglua jenti jatep. Tekong 17, aser chiyongtsü mapang nung pai pei kilir tejaokertem dangi yoka parnok dang ashi, Arung, kechiaser ajak renema lir. Saka parnok ajaki iba benjong nungji matentsü obang ka ser parnok dang taitokang ta ashitsü tenük. Mezüngbubai pa dang ashi, Ni alika aliko, aser aji reprangi aotsü tenüngdaktsü. Kü dang melangma ta ni mepishir. 19, ano tangar kati ashi, Ni alu alatsü asoshi nashi pongji jura pungu aliogo, aser ni parnok tendangi aotsü, kü dang melang ta ni mepishir. Ano tangar kati ashi, ni tetsür ka den kibong aküm, anungji ni marutettsü. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajangma. Tsüngrem o tesüngmangtsü taküm o lir. Iba o angatettsü meimchir dak tashi mali. Tsüngremi asenok ajak nem nüngdakba yari tangatetba agütsütsü ta ni amanger. Tsüngrem dang tashi mishia sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, ne o kanga dang tarok lir. Na alima nung alidang nai koba o intepba tulu agi kotak yimli indang jembi. Tanü iba lima nübur asoshi ibai kanga dang tongtibang. Tanela lesson nisung shia nem kotak nungi nai onok nem agüjangma. Ni jembitsüba, ni sayutsüba masü saka Kibuba, kü tebang ya ne instrument kümer, Kibuba nai ni amshiang. Kodaker temeshi tanela apolar sang. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem aser Tsüngremi temajunga nai mulungba manang sang. Amen. Yisu Khrista alima nung alidang, Pharisi nunger tongti nisung ka kidang, Yisu Khrista chiyongdakji mena liasü. Aser Yisui iba benjong mapangji chiyongdakji ashir. Shirnoki na lemtartem, tsüngzük longzükertem, manem majartem, parnok ya shirnoki agizüktir. Aser sensakertem shirnoki agizüktir, shia aruba anogo nungji na parnok ang temoatsüba asütsü ta Yisui Pharisi tongtibar kidang nungi mener pai ya jembi. Idangji, idakji Pharisi rongnung kati telangzüba ka atsü. Shibai Tsüngrem yimli nung amtsükji tir, pang temoatsüba asütsü ta shi. Tetezü iba Pharisi nungba jagi Yisui jembiba nung jagi tangatetba ka anguaji, temoatsü ka angu tangateter. Tsüngrem yimli nung shibai shilem agidir, pang temoatsüba asütsü ta angatetba ka ta asenoki Pharisibai jembiba nungji angateter. Kechiaser pai Tsüngrem yimli nung shibai amtsükji tir pa temoatsüba asütsü ta Yisui jembiba nungji pai iba telangzüba ji agütsü. Anungji Yisui samani ano o intepba ji agütsür. Yisui kechi o intepba agütsü? Pai pa dang ashi, nisung kati benjong ka jatep. Aser chiyongtsü tesüngmangtsü chiyungar nem. Aser benjong dak arungni, arungni ta sangnungtsü atemaji kilirtem yok. Chiyongi arung, renema lir, chiyong ang arung ta jok. Saka aika dang ashi, saka shirnoktsü ashi, parnok tepang jimer, onokbo benjong jagi marutettsü ta telangzübaji agütsü. Aser iba mapang nung ya nisung asem mi ano kanga jangja jangja, kechiba parnok metentettsü ta asübaji, benjong nung metentettsübaji shia liasü. Aser nisung ka liashi, nibo na ali ka aliogo ni. Aser aji reprang ya aotsü, aji kanga tenüngdaktsü tulu. Anungji ni benjong chiyongbaji marutettsü no ta shi. Iba benjong ya kechi benjong? Yisui kotak yimli agi atashia jembir ya. Chi chiyongbabaji tuluba masü. Saka kotak yimli, Tsüngremer yimli agi atashia Yisui jembir. Saka iba mapang nung, nisungba jagi ashir, ni ali ka liko. Aji repranga aotsü tenüngdaktsü. Anungji benjong chiyongi aotsübaji masü. Iba indang dang telangzüba agütsü. Iba indang lesson ya azüngdang ni, asen Dimapur nungerang bilemteta arur asen context nung ang, tensa nung yang. Asenok bendanger lima yangi arua. Dimapur nung, na ner yimtsüng nung aso saka yangi arua. Ali ka alia, alitsü tenzük. Aser koi ka arur ajak ya, ita sen anguba, business balala benepa jung ajaki, ali kabo saditsüla, ta angateta lir. Iba nisung ya kya, ni ali ka aliko, anungji, nibo benjong shatepa jagi marutsü, Yisui ashir, pa teshinübajo, kotak yimli indang, sangdongba indang Yisui ya ashir. Benjongbaji benjong masü, saka tanela benjongi jaokba indang Yisui o intepba agi jembir. Tanü Dimapur nung aliba amang baburtem, iba ali ali sang yagi nibo maruli, iba benjong jagi ta, tanela benjong jagi ta, arogo program jagi, mesüra bangla iba sentong jagibo nibo maotettsü ta, tatemtsü, talentsü aika dagi, asenok ya amang baburtem ya, küm nungi küm ya sünga arudaktsür. Tsüngrem den yamaji dang asenok aika dang, sentong aika Tsüngrem den na magiteti liarua alitsü. Iba lima nung asenoki business balala Dimapur nung lapoker, project balala lapoker, construction, ki tapu mina yanglunga aor, alia alia item ajak tenzükonga asenoki aor. Aser iba mapang nung asenok Tsüngremer yimli, kotak yimli, i aotsü asoshi, aitsü asoshi, kecha tashi nunga asenok malendaktsütsübaji kanga dang tongtibang ta angateter. Tsüngrem yimliji Tsüngrem yimli, kotak yimliji kotak yimli. Ali taküm chiyungtsü atema inyakbaji aji balaka lir. Ali taküm chiyungtsü asoshi inyakdang, asenoki inyakba project agi, business agi, asen neta neta alener yutsüsa, mulung mia aotsüsa, asenok taküm malitsü, kanga tenüngdaktsü. Tarutsübaji asen business project balala nungji mangdang yur. Tatem tashi alitsü ama asenoki mebilemli. Tatem maka kotak yimli ka, Tsüngremer yimli ka yur, Tsüngremi asenokji ajar. Kechiaser nisungi alima ajak ajangzüker pei taküm tanela sama tokra, kechi ajangzüktsü. Mati 16:26 nung iba indang shia lir. Kenü anogo asangur ka tekolak tera timtem keter, alcoholic, ani arur bendangla nungi. Aser aji sarasademdaktsütsü atema ani arur. Aser iba mapang nung, tsübur jagi ashi, ya ni raksadaktsüba ko, ni business inyakdang, tanur merang asünga ni, tanur merang. Kotak yimli tesü, alima yimli tama, ta asüdang, kibong sentoka adokbaji masü to asenok amangba purtem. Tenyar Pauli, tanabuba Korinth 4:18 nung, onoki tanguba oset dakji temulung mayur. Kechiaser tanguba osetjibo sama aotsüba lir, saka manguba oset dak onoki tenükji rangloker. Kechiaser ibaji dang tatem maka ta shi. Asenoki revival ken ka nung ai, alirongsen ni tanela malizüktet, alima kidang kotak ki tajungba ta dener do. Alima yimli yangertsü adongdang, kotak yimli sama tokra koda asütsü. Alima kidang nungibo kotak yimli tuluba do. Kena anogo, ni funeral ka agi asübila senepka, küm aika asüogo. Kiyongeri kodanga funeral service ji temer külen aser kiyonger jagi kodang ashi, Pastor bo, iba nisung tua to sentep mapang nunga pabo ko peloker akbo yata lenangsa senda aliba kodi ato. Tetezü kotak ya aotsüba masü kodi ta shiro kaji. Kiyongeri ne taküm kuli agütsütsü. Kümdang asenok iba lima nung liba lirodi. Tajunga, majunga, kiyongeri noksa oda yuakar. Ni iba nisung masütsüng ta counseling aka tokur liasü. Pension sen anguba, ter shilem mapeni kiji yanglua ayu. Pabo tasütsü shianger. Pai kodang indang idang dang ashi, ter shilem mapena koda. Asenok yamaji aliasü. Alima ki yanger dang, kotak ki raksatsüsa, mudongtettsüsa, asenok aliasü. Ni küm aika sülen ajangshiba nung ibaji ashir. Joko bibo aji aoi küma tokogo ja. Asenok koma lir. Mati tapu 6 nung Yisuibo nenok taküm asoshi kechi süshi agi tzü, kechi aji tzü shisa tepelo ja ta dang shia lir to. Arem nung labu narutemji rangangjo, parnok jagi sa madaker. Angja mainer ta shiba waji. Teinyaka minyaker, inyakteta naru tajung abongsatepa, inyakteta magazür. Saka arem nung labu narutemji tesüma turu nemenema. Aser pa mesüngba, pa tebur ajungbaji tesüngmangtsü minyaktsür nung. Na, Solomonji alima nung chuba. Solomon ya süngla, labu naru tebur ajungba, lily tebur ajungba ama. Iba ama süshi chubo, pai alia magiteta to. Solomon süshidang nungibo, labu naru tebur ajungang taoba to. Sür, labu naruji pa inyaka südaka meyanglo to. Sür kechiba nenok shisa bulur. Ayi naruka tanü samatsüba, rongtoktsüba, ibaji asüngla, Tsüngremi parnok yamai tebur junga indaktsür. Sür bang kechiba nenok nung mesübutsütsü, kechiba nenok nüngdak magütsütsü, kechiba nenok mechiyongdaktsütsü. Tamasa nenoki Tsüngrem meimli bushiang. Aser item ajakji nenok nem inoktsütsü ta shia ja. Kia agütsütsü, choba agütsütsü, business tajung agütsütsü, kotak yimli agütsütsü, ajak agütsütsü ta shiba ya. Ano tanabuba nung benjong daki maru liasüba rongnung ano kati ashi, ni na nashi pongji jura pungu aliogo, aji alu ala sadema ta ashi. Anungji ni benjong jatepdak dak jagi ni marutettsü ta ashi. Nashi pongji jura pungu jaji, nashi 10 jaji. Anana latebra lar süngdang alu alatsüba dong. Ni marutettsü. Kanga jenjang tulu. Anungji, nashibongji, chura pungu nungji pa dak bendanga agütsü. Ta waji. Joko lokti sentong kecha motettsüba. Nashi nung pa bendanga agütsü. Aluji la agütsübaji. Yisui ya kodak yimli oa kinteper. Nenoki yamaji magütsür ma ta. Nenoki aliba oset nem nenok bendanga magütsür ma. Iba nungji nenok taküm tanela ajunga bendanga agütsür, mapang rongsen tashi ajak agütsür masü no. Ni ama adoker masü no ta shinerba ya Yisui. Nashibongji chura pungu ali. Anungjibo nibo marutettsü ta, tanabuba ya ashi. Asenok Dimapur nung alirtema, nashibongji aliba amaji, shiruru alia memetsür ama asenok ya. Mesüra asenok ya car tajung malir ma, television nung asenoki malir ma, smartphone tema nung asenoki malir ma. Item ajakji asenoki bilemdang ni aji. Alir asenoki. Saka item ajakji alima nung tatsüka lidang, Tsüngremi asenok nung item facilities temji agia alima nung, Tsüngrem tenzüktsü atema itemji agütsü aja. Saka item jagi asenok lendong ya lir, asenoki tamshi mashi. Anepdang ka tukubaji shinung ni kibong ka ajanga asü. Koda parnokbo ta asüngdang nung, tanep sangwa mapang tashi TV ajaka tashi, television ajaka tashi ano mesaka ta asü tukubaji shi. Tanur anioktsütsüba, tanur dang lesson sayutsüba, mesaka jaji. Kanga tesüngmangtsü kanga, tanur tebu, meten sar nung alcoholic ajaoji, tali ashimer, süogo. Kibong problem patikaji yur, sangwa züka television ajaka zür, na. Kibongji koshi kishi kümdaktsür aji. Kibong kong ya aor aji. Tanur tebutem, kibong kechi ya aor asenok. Asenok electronics balala denji, digital balala camera dang tapu mina jamshiyong aodangji, kibongji kong ya aodaktsür. Yisui ashi, shiba item tila tanurtem agizüker, pai ni agizüker. Tetezü kechi, shiba item tila tanurtem timi Tsüngrem o nung sayua, education agütsü intetdaktsür, discipline intetdaktsür, parnok temoatsüba ta shinüba waji. Saka shibai item tila tanur ka shitakba kidang welcome mesüteter, shitakba tim lenmang nung maniteter, temenengba longpak tuluka, lung tuluka iloker, asü tajungba ta shi. Tzüyim tarong pungu. Tetezü kechi, khuret tulu lir ta shiba jaji. Tsüngrem nung dang khuret ta shir. Anungji, asen taküm kecha ya kia, oda taküm kisünga kia, tanurtemji angadaktsüdi ja asenoki. Taküm kuli kisünga agi, kübuibo, kütsüibo, yamai machir, machimer, malir, kübubo yamai asür, yamai sarasadem, yamai ken atener, kübu yamai tekülemi aor, kübu yamai benshir, kübu takümji jangratem süka. Kütsü takümji temenungra süka. Shitettsüsa asenok alitsü tenüngsa ja. Aseni aliba oset agi asen alentsüsa mesüli ja. Kar tajung aika dang kar. Saka kar ja Tsüngrem tenüngsang amshitsüba shi, asü küma asenok menen menaka amshitsü mali ado. Ni Lingrijan fellowship nung alidang, tang semetem ta melenogo. Lingrijan ground ji aonung arudang na, kar ji bena arua, ayi asangur, tetongto ji arua, yi jemdeba kazür. Ni teka makanger sa sarasadem, ken atener ni. Ni parnok nung angashita ken atentsü, aser sarasademtsü. Ni ai parnok arudoker aji, ni ola tashi adoktsü, ken atentsü. Tela kima koda sür, yamaji menentsür ta asür ni aji. Kar tajung, Tsüngremi moatsüba, koda sür Tsüngrem memetet, idakji yamaji menen menaka amshir aji. Tsüngrem tenüngsang amshitsüba, Tsüngremi contract mesüra ita sü tajung agütsü nung item ajakji aliteta amshir. Tanurtem, ayi asangurtem, Tim lenmang nung, Tsüngremi moatsüba, kar shia amshitsüba aja. Kanga tenüngdaktsü. Asen mulungjang nung yudi. Mezüng Yohan 2 tukong 15 nungi 16 tashi nung ya, nenoki alima mesüra alima nung aliba oset nemji temeim. Kari alima meimra, Tebu Tsüngrem temeim pa dak malia ta shia. Alima meimra. Asenok kangara muru mura alima temeimtepa ora, Tsüngrem temeimji samar ta asür ya. Alima aser iba azü abongba süitema aor ta shia. Saka shibai Tsüngremi mulungba benshidir, pa teti tatemaka, Tsüngremer yimli, kotak yimli nung pa alitsü ta shia. Asenok ya alima meimer asüng, Yisu meimer. Alima oset meimer asüng, Tsüngrem meimer. Tazü tabongba meimer asüng, Tsüngrem meimer. Tazü tabongba ajak süitema aotsü. Shibai Tsüngrem yimli meimer, tatem maka lir. Kolosi 1 tukong 16 nungi 20 tashi nung ya, kechiyong kotak nung aser alima nung aliba oset ajakji, Tebui pa chir ajanga pa den putepdaktsütsü asoshi, tenük agi anguba oset sang, kotak nung aliba oset sang, kechiaser ajakji pa chir ajanga pa den putepdaktsütsü asoshi yanglu ta asür. Teshinübaji, alima nung item facilities balala agi alidang, Tsüngrem den putepa aliba kar tajung asütsüla. Tsüngrem den putepa aliba ki tajung asütsü nüngdaker. Tsüngrem den putepba tamanger ka asütsü nüngdaker. Saka Tsüngrem den meputepba aika dang lir. Tsüngremi moatsüba tapu mina alitaküm oset tebur ajung aika dang agir. Saka Tsüngrem den putepa malir. Tsüngrem den meputepra kobi ka aji iba facilities ji agi taküm ji alitsü aji. Tsüngrem den puteptsüla. Tsükchir dena puteptsüla. Alima nung tatsüka lidang, kotak yimli osang tajung asen mulungjang nung bener Tsüngrem den putepa lidi. Tasembubai kechi ashi, ni tetsür ka agiogo. Anungji, wadai temulung tasü aji, tetsür ka agiba nungji, ni marutsü ta shi benjong jatepba nungji, Yisui ashiro ya. Illustration, Yisui kotak yimli na sanunger. Ni tetsür ka agiogo, tasembu jagi ashi. Anungji ni na benjong chiyongdak jagi marutsü. Tata kechi, kotak yimli jatepba nungji ni marutsü ta shinüba. Asenoka, ne kinungpo tajung ka ajuruba jagi na temulung süra liasü. Apu ani tajung ka ajuruba jagi, nai joko iba jagi temulung sür Tsüngrem ama adoker na liasü. Asen Dimapur nunger, tang October ita nungi November tashi nunga kibong 41, 41 satir ya. Asenoka koma, aika sati ko ano sati tsüburtem lir. Nai tetsür ka, tebur ka ajuruba jagi, na temulung süra liasü. Iba tebur yagi ashi, ni tetsür ka dang kibong aküm nungji, nibo marutettsü. Tokong 20 nungji, Luk tapu 14, tokong 20 nungji aji shia lir. Koba temeimba asenok ya, Tsüngrem temeimba asütsü kanga tenüngsang lir. Tsüngrem den asenok tesendaktep tali, tali tajungba aotsü tenüngsang lir. Luk tapu 14 nung to, tokong 25 nungi züngra. Shibai pei tebu, tetsü, pei kinungtsü, mesempa li, pa kü nütsüng makümteta ta Yisui ashi. Pei kinungtsü mesempara ta shia lir ko. Luk tapu 14, 25 nungi züngra iba jangutsü. Pei kinungtsü asembatsü no. Shibai pei kinungtsü mesempar pa kü nütsüng makümtet ta Yisui ashi. Shibai pei kinungpo mesempar pa kü nütsüng makümtet ta Yisui ashiba lir. Apu ani mesempa. Saka teshinübaji Yisui kechi shiner? Kotak yimli tamangsang. Tsüngrem yimli tamasang. Number 2, kinungtsü atema inyakang, kinungpo atema inyakang, kibong atema inyakang ta ashir jaji. Kinungtsüji sempang ta ashi masü, kinungpoji sempang ta ashiba masü. Saka Tsüngrem yimli, Tsüngrem yimli, Tsüngrem yimli, alima nung Tsüngrem yimli tama inyaktsü indang ashir. Asenoki asen kibong atema tali bilemdang, Tsüngrem yimli ama adoker sü. Tsüngrem meimba dangbo ano, alima kibong meimba ang tali asü. Kibong tali meimdang aibelener. Kibong tali meimdang Tsüngrem den relationship tesendaktepdaksa adoker sü. Shibai Daniel kaket nungbo 13:3 nungji, shirnoki temeshiba dangi jentibur ani arudir, parnok petinutem ama ayazü ta shia lir ya. Hallelujah. Shibai Kibuba dangi, kibongji ani arudir, tanurtemji ani arutetir, apu aniji Khrista dang ani arutetir, kotak yimli nungba petinutem ama ayatsü. Tsüngrem o tenangzükba tulu agütsür. Kodang Tsüngrem chir Yisu Khrista sentsüwangshi nung arudir, kintem ajak pa tsüngdang anitentsü. Aser san aser nabong na, san nükeri lemdangba ama, lemdangtsü. San nükeri ajichilen san ayur, apelenji nabongtem ayu. Iba indakji shisa shia lir. Aser asen Kibuba Yisu Khristai ibai o bendangtsü indang jembiba lir. Ajichilen ayubaji santem, kümzükba purtem temaitsü lir. Aser Yisu Khristai kodang tatembang o bendang ka arudir pai ashitsü. Arung, kübui moatsürtem, teti asoshi semang daki na yang ta shisa ta shia lir ya. Teti asoshi semang daki. Kechiaser ni ya liasü, ya süta liasü nenoki kü nem tajemtsü agütsü, tajitsü agütsü. Ni süksüta liasü nenoki süshi agütsü. Ni ainer sa liasü saka iba mapang nung nenoki ni aniket. Anungji, teti asoshi semang daki nenok yang, kotak yimli semang ne meyong ta shiba. Saka tapelen alirtem dang ashitsü. Nenok ashi kelakertem, nenok ni nungi aishiang, mojing, aser pa tenyartem, pa nütsüngtem asoshi kangla koba mi adokdak renema lir, ajaki yang ta shitsü ta shia lir. Temeim adianutem, alima nung mapang papi ka asenok ki tajung nung jangra nema lir. Tatem maka dak mi kangla jagi dang ya adokra koda asütsü. Tamachitsü rongnung züngsemba ama, apelen nabongtem rongnung züngsemba ama, asenok züngsema adokra koda asütsü. Saka ni amanger, ajichilen santem, Tsüngremer san rongnung, züngsemba rongnung, na adentsü kanga tenüngdaktsü. Ni adentsü kanga tenüngdaktsü. Kübui moatsürtem ta Yisui ashi. Ali pokdang nungertem jakaba, tatem makaba semang ani süngdak, kotak yimli nenok yang ta. O bendangba anogo nung Yisui ashitsü, Yisui iba indang o indepba agi jembi. Alima nung asenok tatsüka lidang, kecha tena asenoki tatem maka semang maitepli, memelentepli, temeim adianutem, taküm alima nung tatsüka lidang, Tsüngrem akümtsüba litsü asenoki merangdi. Tsüngrem nung taküm mapang ajak bendang agütsüdi. Sürabangla, pela shisa nai Kibuba Yisu Khrista o bendangba anogo nung ashirutsü. Kibubai ajaba anogo nung, ni yangi lir ta nai shitettsü. Alima nung tatsüka lidang asenoki pa temeim meteta litsü merangdi. Kecha tashi nung asenok alena meyudaktsüli. Shishilemba sang, government job sang, aliwa dang sang, kibong atema inyakba sang, Service balala nung asenok alitsü. Kecha tashi nung asenok tatem küma alena meyudaktsüli. Mapang anogo ajakji, shisa ka, lemsa, taküm rongsen ajak, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, amshitsü, inyaktsü, ketdangsütsü Tsüngremi moajang. Ka number 63 iba tekülem temangdi. Külemi nokdakdi. 63. Ajak amentsü. Tsüngrem oi ne den koda jembi, yamaji iba temoatsü indang asadanga, külemi sarasadema iba tekülem temangdi, külemi sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba, ne o nungi onok nai sayuogo. Tangatetba balala nai onok nisung shia nem agütsüogo. Tsüngrem o kanga dang tarok lir, Tsüngrem o atangji lir, Tsüngrem o nüchiba lir, Tsüngrem o teti tatem maka. Ne o agi onok sayuogo. Hallelujah. Kibuba nem tenüngsang agütsür. Kibuba Tsüngrem, iba alima nung alidang, kecha tashi nung onok malendaktsütsü. Kibuba Tsüngrem, onok tesayur na sang, onok shisadaka, tongtiki onok asütsü. Tanela nung, atangji nung, chechia Kibuba iba alima nung alidang onoki Tsüngrem sentsüwangshi asoshi yangertsü. Tsüngrem sentsüwangshi kong lir ta idakji mapang indoktsü. Onok taküm mapang rongsen yangji invest asütsü. O Tsüngrem, na onok tesayur sang. O Tsüngrem, na onok lenir sang. Ne o onok tetsüng asoshi milen. Amangdang milen. Kibuba, ne o nungi onok sayuogo. Amang, molomi nungi na onok anitetogo. Nai onok kümzükogo. Nai onok dang atangchichiba lenmang ne o ajanga sayuogo. Hallelujah. Tsüngrem nai tenüng asanger. Ne o ajanga onok tashimai bilemtetdaktsüogo. Oba nai onok dang tai tokangma. Onok lenchir oa lidang, ne sangwa milen yalok sünung, onoki na tenüng asanger. Tangbo, onok ne chir küma, na anasa tali, na anasa onok arur. Ne chirtem koikati nung angashi. Kibubai teti tatem maka moajang. Senshia aotsü, ne tatemba onok den liang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulung mamana sang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser